Helo, Susan Fielding ydw i, ac rydw i'n gweithio i Comisiwn Brenhinol Henebion Cymru fel ymchwilydd Adeiladau Hanesyddol. Mae gan Gymru hanes crefyddol hir a phwysig, a chyffoeth gwych o adeiladau fydd. Rydyn ni'n gallu olrhain hanes Cristnogaeth o'r eglwysi cadeirio cran dy oesoedd canol i gapeli anghyffredinol syml. Daeth mathau eraill o grefydd i Gymru yn y 4edd ganrif a 15 a'r 20fed ganrif, a chafodd ei trefi a dinasoedd y cyfoethogi gan synagogau, mosgiau a themlau. Yn ogystal â chofnodi crefydd yn Cymru ar hyd y oesoedd, mae pensarnaeth a hanes yr adeiladau hyn yn datgelu hanes gwleidyddol, cymdeithasol, economaidd a diwylliannol ein cymunedau a'n gwlad. Mae gan Comisiwn Brenhinol Henebion Cymru cysylltiad hir ag adeiladau fydd. Ers i'r restru cyntaf gael ei llunio ar ôl sefydlu Comisiwn ym 1908, rydyn ni wedi cofnodi adeiladau hynny a oedd yn cael eu hystyried yn rhai pwysig oherwydd eu hanes a'i pensarnaeth, fel eglwysi, y bati ac eglwysi cadeiriol canoloesol. Ac mae cofnod Henebion Cenedlaethol Cymru yn gartref i lawr iawn o ddogfennau am y adeiladau hyn. Rydyn ni hefyd wedi rhoi pwyslais a werthfawrogi a ddeall adeiladau fydd nad wedi cael llawer o sylw. Un mes rydyn ni wedi rhoi sylw arbennig iddo yw capeli anghyffredinol Cymru. Yn aml iawn yn y gorffennol, nid oedd pensarnaeth y rhain yn cael ei hystyried yn ddigon pwysig. Erbyn dechrau 1990au, roedd un capel yn cael pob wythnos. Ar ôl eu cau, fe fydden nhw'n cael ei ddymchwil, ei gadael i abeilio neu ei ailddefnyddio mewn ffordd anaddas. Nid oedd llawer o wybodaeth am gael am y adeiladau hyn, eu penseirau, eu cynlluniau neu ei adeiladwaith. Felly, mewn partneriaeth â capel, fe gychwynnodd y Comisiwn brosiect i'w cofnodi. Erbyn hyn, mae gennym gronfyddata o tua 6,500 o gapeli anghyffredinol a gafodd ei codi rhwng y 1690au a heddiw, sy'n cynnwys gwybodaeth am ei adeiladau, ei twyf, ein pensarnaeth a'i hanes. Mae gen llawer ohonyn nhw'n gofnodion ffotograffig ac arologon mesuredig, ac rydyn ni'n ceisio achub y archif hanesyddol sy'n gysylltig ar adeiladau a'r chynulleidfaoedd. O ganlyniad i'r prosiect hwn, rydyn ni wedi sicrhau bod capeli cael eu cydnabod fel pensarnaeth genedlaethol Cymru, ond rydyn ni hefyd wedi gallu olrhain ei dywiriad. Mae llai na 1,800 ohonynt yn cael ei defnyddio ar gyfer addoli erbyn heddiw. Er bod nifer fach o gapeli wedi cael ei aildefnyddio gan crefyddau eraill, mae tua 12% wedi cael ei dymchwil a mwy na 19% wedi cael ei newid ar bwrpas arall. Nid capeli anghyffredinol yw'r unig addoldai sydd dan fygythiad. Oherwydd y gostyngiad yn nifer addolwyr, mae nifer cynyddol o'r eglwysi Anglicanaidd a Catholig yn cael ei cau, a ddim ond 2 synagog bwrpasol sy'n barhau i gael ei defnyddio. Cafodd arolwg systematig ei wneud o eglwysi Catholig fel rhan o raglen Taking Stock yr Eglwys Catholig yn 2008. Ond rydyn ni'n gwybod bod llawer o folchau o hyd yn ein gwybodaeth. Mae Comisiwn Brenhinol wedi nodi'r arbennig bod bylchau yn y wybodaeth am y eglwysi o 4edd ganrif a 15 a'r 20fed ganrif, ac yn y wybodaeth am addoldai crefyddau eraill, a bydd yn ymdrechau i lenwi bylchau hyn. Yn anffodus, rydyn ni'n gweithio yn erbyn y cloc, ac yn ymdrin â nifer fawr o adeiladau sy'n amrywio o rhan addysg ac adeilwaith.
Bydd aelodau'r panel hwn yn trafod dyfodol adeiladau fydd, sut i leihau niferoedd sy'n cau, a ffordd orau i sicrhau bod gwybodaeth sy'n hanfodol i stori fel cenedl yn cael ei diogelau. Bore da, Nancy Edwards ydw i, Cadeirydd y Comisiwn Brenhinol Henebion Cymru ac Athro Canloesoedd ym Mhrifysgol Bangor. Bore yma, dyn ni'n testyn raglen lle hanes i drafod ydy beth yw dyfodol Addoldai Cymru. A hoffwn dechrau efo cyflwyno y pedwar aelod y panel trafod. Yn gyntaf, y Gwir Barchedig Wyn Evans. A mae Wyn Evans yn noddwr esgobol cyfeillion eglwysi digyfal, Episcopal patron of the Friends of Friendless Churches, yn gyndeuon Tiddewi, yn aelod o Comisiwn Eglwysi Eglwysi Cadeirio yr Eglwys yng Nghymru, ac newydd cael ei wneud yn ymgynghorwyr archifau yr Eglwys yng Nghymru. Mae wedi ymddiddori yn wneud ac eglwysi di-angen redundant churches am bron i hanner can mlynedd. Bore da, Wyn. Bore da, Nancy, shwmae. Yn ail, Elinor Gray-Williams. Mae Elinor Gray-Williams yn pensaer sy'n arbenigo yn y maes cadeiryddol ac sydd wedi sefydlu i chwmni cadwraeth a dylunio ei hun yn Gogledd Cymru. Mae cynghorydd technegol i Esgobaeth Bangor yn ogystal ac un o penseiri detholedig plwyddi Esgobaeth yn gweithio dros 40 o eglwysi dros Gwynedd a Môn. Mae Elinor yn rwymo i drio ail ddefnyddio adeiladau yn greadigol, gan hefyd weithio yn galed i warchod unrhyw ffabric bwysig mewn unrhyw le. Bore da, Elinor. Helo, sut mai? Trydydd Huw Owen sy'n ceidwad darluniau a mapiau Llyfrgell Genedlaethol Cymru. A hefyd mae awdur capeli Cymru a The Chapels of Wales. Llywydd capel ac yn ymddiadolwr Addoldai Cymru. Bore da, Huw? Bore da, Nancy. Yn pedwerydd, Dr Cai Parry-Jones. Mae Dr Cai Parry-Jones yn hanesydd cymdeithasol a cyhoeddus. Mae ganddo fo doctoriaeth mewn hanes o Prifysgol Bangor, lle canolbwyntio ddo a hanes Iddewon a Iddewiaeth mewn Cymru. Cyn guradur yn y Llyfrgell Brydeinig, mae bellach yn gweithio i prosiect sy'n bwriadu creu cofeb a chanolfan ddysgu i'r Holocaust yn Llundain. Bore da, Cai. Bore da, Nancy. Reit, dyn ni wedi cyflwyno pawb a hoffwn symud ymlaen yn syth i'r cwestiynau. A y cwestiwn cyntaf dyn ni'n mynd i drafod ydy gan fod chynulleidfaoedd yn lleihau, beth y gellir ni wneud i sicrhau bod Addoldai yn aros ar agor ar gyfer addoli? A'n hoffwn gofyn i Wyn i dechrau y trafod. Wel, cyn I fi ymddiswyddo fel esgobdi Dewi, is I rownd yr ysgobaeth 330 o eglwysi. Ac nifer heleth o'r unig, wrth gwrs, yn eglwysi bach, diarffordd yn y wlad, gyda chynulleidfaoedd bychan iawn. Ond y peth yw, oedd bywyd na. Ac oedd nhw'n ymwneud yn gymdeithasol, ac oedd nhw wedi creu gofod y tu fewn yr eglwysi llawer ohonyn nhw, mwyn cael cynnal gweithgareddau cymdeithasol. Felly mae amrywiaethu ac amryfalu yn holl bwysig os dyn ni am sicrhau dyfodol yr adeiladau yma. Y peth pwysig wrth gwrs yw bod ni'n sicrhau bod y cynulleidfaoedd yn dal i'w defnyddio nhw, achos dyna beth sy'n rhoi bywyd iddyn nhw.
Huw, beth ydych chi'n meddwl am hyn? Yn benig ag Glyn Capeli. Wel, mae'r darlun yn aml, mae'n nifer o'r ardaloedd yn interest iawn, ond eto mae'n rai agweddau cadarnhaol. Dwi'n gwybod o'n profiad personol i dwi'n aelod yng Nghapel y Morfa Aberystwyth ac yn mynd yn achlysurol i Salem Canton Caerdydd. Ac mae'r ddau gapel yna, mae'r oedfaon yn flywiog iawn yn wedig ar bore Sul. Felly dyw'r sefyllfa ddim yn gwbl negyddol ac mae'n wir am ardaloedd. Dwi hefyd yn perthyn i Gymdeithas Capel, dyn ni'n mynd i wahanol ardaloedd dwy waith y flwyddyn, o'n i llynedd yn ôl gell, ac yn mynd flwyddyn nesaf ddim beth y pysgod. A hefyd Steddfod, Tristan Lewis yn rhoi ddarlith llynedd, a blwyddyn nesaf bydd yr Athro Wyn James Caerdydd yn siarad yn Capel am 110 ar y dydd ar Daniel Rowland a Martin Lloyd Jones. Symud ymlaen nawr i Cai, beth ydych chi'n meddwl yn benig i wneud efo synagogau yng Nghymru? Wel, ni bron i ddweud, felly dwi'n mynd i ffocysu ar synagogau yn y sgwrs yma, os mae hwnna'n iawn. Mae'n diddorol, mae 4 synagog ar ôl dyn ni yng Nghymru hyd yn hyn. Mae 2 yng Nghaerdydd, mae 1 yn Llandudno, ac mae 1 yn Abertawe hefyd. A mae'r faint o bobl sy'n mynd i'r synagog yma, mae fe'n lleihau pob blwyddyn. A be dwi'n meddwl yw y dyfodol yw, os dyn ni'n edrych ar y siampl yn Llandudno sydd yn diddorol iawn, yw y syniad yma o cydweithio da grwpio iddewon eraill. Achos mae pobl yn tueddu i feddwl am iddewon fel un grŵp o bobl, ond mae yna nifer o grwpiau gwahanol o fewn iddewiaeth fel Cristnogaeth. A beth sydd wedi digwydd yn Llandudno sydd yn diddorol iawn yw oedd y synagog bron a Cai 15 mlynedd yn ôl, achos ond tua 10 o bobl oedd yn mynychu'r synagog ar y pryd, oedd yn byw yn lleol. Ac maen nhw nawr wedi bod yn gweithio da grŵp Hasidic sydd yn byw yn Manceinion, a maen nhw'n defnyddio'r synagog bellach nawr fel synagog haf. Maen nhw'n mynd i'r synagog a Llandudno pob haf, ac yn defnyddio fe fel synagog gwyliau mewn ffordd. Felly, achos y trefniadau sydd â nhw, mae'r synagog dal ar agor o hyd. A fi'n credu, mae'r niferoedd yn lleihau yng Nghaerdydd hefyd, a mae da chi'r synagog diwygio, Reform, a'r synagog Uniongred, yr Orthodox, 2 synagog ar wahân, ond dwi'n credu yn y dyfodol bydd rhaid nhw gweithio dy gilydd, a falle cynnal synagog o fewn un adeilad falle, da stafelloedd gwahanol, er enghraifft. Pa mor pwysig Wyn ydy twristiaeth i cadw eglwysi er enghraifft ar agor? Yn holl bwysig achos gan gofio lle Pererindor er enghraifft mewn hanes eglwysi Cymru a Phrydain yn gyffredinol. Mae twristiaeth fydd yn holl bwysig. Dwi'n wastad yn meddwl am gerdd Philip Larkin, Churchgoing, lle mae rhywun sydd â ddim perthynas o gwbl â ffydd yn dod at hen eglwys sy'n dal ar agor yma'n digwydd. Ac mae rhywbeth yn ei sbardino fe i sylweddoli bod yna bethau mwy dwys, bod e'n syni teimlo bod yna rhywbeth difrifol yn dod fe'i hunan oherwydd y safle. Ac yn sicr mae'n mynd mewn, a dyna un peth o'n i'n wastad yn gwasgu ar gynulleidfaoedd i wneud yn siŵr bod yr adeilad ar agor bob dydd, deunydd. A mynd mewn, a mae'r cyfle jyst o eistedd mewn gofod sydd wedi sancteiddio gan weddi dros ganrifoedd yn ddoi hunan yn holl bwysig. Mwy na hynny, wrth gwrs, mae unrhyw addoldy yng Nghymru yn gof cenedl. Mae hanes, mae cymdeithas, mae cymuned i gyd wedi i cydblethu i mynegu trwy'r pensyniaeth a'r offer a dodrefn sydd wedi fewn, mae hwnnw yn ddoi hunan yn werth cyffwrdd ag a bod yr adeilad yn siarad â'r person sydd dod fewn am y resymau hynny. Diolch yn fawr. Dwi'n meddwl byddwn ni symud ymlaen nawr i'r ail cwestiwn, a hoffwn dod i Elinor yn gyntaf nawr. Mae llawer o addoldau eisiau
wedi cau. Enghraifft, mae prosiect capeli Comisiwn Brenhinol wedi darganfod mae dim ond rhyw 1,800 o 6,500 o gapeli anhydffurfiol a yladwyd yn wreiddiol sy'n dal yr agor, a mae'n anochel y bydd mwy ohonyn nhw yn cau. Sut gallwn ni weithio i sicrhau dyfodol cadarnhaol i rai sy'n cau? Elinor. Dim ar ffigurau yna frewchus dydy 1,800 o'r 6,500 o capeli anghydffurfiol dal yn agored, mae hynna'n frewchus dydy. Ond cyn ateb y cwestiwn yna, gai jyst cymryd un step yn ôl i ategu sgwrs cynt os gai Nancy, o ran sut fedrwn ni weithio i sicrhau dyfodol. Un peth nathon ni ddim gyfron fanna o'n i'n teimlo oedd bod na sawl mae'r penderfyniad fel rheol yn dod i gau capel neu eglwys neu unrhyw addoldy. Oherwydd dwi'n gweld costa adfer. Dim ond pa mor bach di'r gynulleidfa a pa mor fawr di'r addoldy. Ran amlaf yr rheswm dros gau ydy oherwydd y costa cynnal a chadwr lle neu costa adfer yn fy mhrofiad i o weithio efo Ysgol Bangor, beth bynnag neu efo Cymdeithas Addoldai. Ond un peth dwi fatha dipyn bach o tiwn gron yn dweud hyn ydy, a mae Ysgol Bangor yn mynd ati i roi cynllun cadwraeth at ei gilydd, trio pwysleisio yr pwysigrwydd o wneud chydig bach yn aml o ran gwaith cynnal a chadw, sef mae'n bosib peidio gwario 100,000 ar do pob mewn ffordd reactif pam da chi'n edrych ar ôl y pethau bach fatha gwneud siŵr bod y gwteiri wedi llnau ar gyllis a falle. So yn aml iawn, mae'r cwestiwn da chi newydd ofyn i fi wan sut allwn ni weithio i sicrhau dyfodol cadarnhaol i'r rhai sy'n cau bron yn reactive measure pan mae pethau wedi mynd rhy bell dydy. So just sylwebaeth di hynna ar drafodaeth cynt, really, bod hi'n bwysig bod yn proactif cyn bod yn reactif mewn ffordd. Ond i ateb y cwestiwn, unwaith mae penderfyniad wedi cael ei wneud i gau unrhyw addoldy, mae'n anoddach meithrin y ffordd ymlaen wedyn dydy. Mewn gwirionedd, y gamp dwi weld ydy trio cynnal pwrpas lleol neu pwrpas aml ddefnydd rhwng cymunedau. Neu trio ffynnu rhyw fath o bwrpas arall o flaen llaw. Dwi'n siŵr bod Huw efo profiad hyn o ran y Gymdeithas Addoldai o drio ffeindio ffordd o ail ddefnyddio'r adeiladau honno drwy'r gymuned lleol. Y cam ola di penderfynu cau addoldy mewn ffordd. Ond unwaith mae'r drws wedi cau, mae yna lot o ffyrdd o drio ffynnu ail fywyd. Yn aml, mae'r addoldau yn cael ei gwerthu a ariannu gwaith cadwreithol ar lefydd eraill o fewn unrhyw blwyf neu o fewn ardal gan sefydliad. Wedyn mae hynny'n gallu bod mewn ffordd drist bod rhywbeth yn cau, bod yna arian newydd yn dŵad i consolidatio rhywbeth sy'n digwydd mewn capel neu eglwys arall fyddai'n gweld. Ond unwaith mae lle'n cael ei gau, mae rhaid dilyn broses eitha ofalus o bwysau mesur be ddylsa ddigwydd. A mae yna sawl problem cymdeithasol sy'n anodd i ni ymatab yma, sef pwy sy'n cymryd drosodd y lle. Ond fe mhrofiad i, mae yna opsiynau. Da chi'n gallu cydweithio efo sefydliadau fel y Friends of Friendless Churches, fel mae John yn ymwneud efo, neu mae Addoldai Cymru efo potia arian neu sawl sefydliad sy'n helpu gwarchod ffabrig hynafol, mae gen cadw grantiau sy'n bosib pan mae ffabrig adeilad yn cael ei gysidro'n bwysig. Mae hefyd yn bosib sefydlu ymddiriedolaethau i warchod ffabrig os oes gennych chi gymuned sy'n fodlon cymryd yn wirfoddol yn aml iawn, rhai o'r eglwysi neu yr capeli yma ymlaen. Ond mae hynny'n cymryd llafur cariad yn aml ac yn aml iawn mae'r pobl sy'n sefydlu'r ymddiriedolaethau yma yn mynd yn hyn ac dydyn nhw ddim yn gallu rhoi gymaint amser i'r peth ac felly mae yna broblemau mewn rhoi ymddiriedolaethau at ei gilydd bod angen cael pwysau ar arian grant wrth gwrs.
Ond yn iwsans ydy, dydy bob addoldy ddim yn medru cael ei fabwysiadu fel hynny gan Friends of Friendless Churches, achos fedrith yr sefydliadau yma ddim cymryd pob un capel neu eglwys ymlaen. Wedyn mae hi'n ofynnol i ni edrych ar ail ddefnyddio rhai o'r adeiladau yma mewn ffordd dipyn fwy gwahanol weithiau does. A hwnnw dwi wedi bod yn helpu edrych efo rhai eglwysiau capeli. Dwi wedi bod yn ymwneud cynt efo capel Peniel yn Tremadog, sef mae'r cadw wedi bod yn ariannu Huw, da chi wedi bod yn ymwneud efo hwnna, do. Wedyn mae modd edrych ar ail ddefnyddio rhai o'r adeiladau yma pam nad oes a ddim efallai defnydd pob wsos fel addoldy, ond i drio ffynnu diddordeb cymunedol i wneud pethau eraill fwy aml bwrpas os am i gwarchod rhag adfail. Hefyd, dwi'n meddwl bod hi'n bwysig bod rhai addoldau yn cael eu cadw fel archifa byw, actually, fwy cyfyngedig unwaith mae'r hanes wedi mynd. Achos unwaith mae'r hanes wedi mynd, mae'n di mynd yn do, ac felly mae yna rhai esiamplau ac eto mae'r Friends of Friendless Churches yn gwarchod lot o hynny. Ond gyda rhai llefydd mae'n bosib cydweithio gyda'r sefydliadau treftadaeth a statudol i drio ffynnu arian. Ia. Dwi'n meddwl os da chi eisiau sôn am ddiffyniad statudol o gwbl, Nancy? Wel, falle byddwn ni mynd ymlaen i rywun arall a dod nôl. Huw, byddwn gallu gofyn yn arbennig i wneud o faint o capeli sy'n wedi cael ei ail defnyddio am sut gallwn ni weithio i sicrhau'r dyfodol cadarnhau i rai sy'n cau. O'n i'n sôn gyntaf yn Cymdeithas Capel, yr ail gorff dwi'n gysylltiedig gyda ge yw ymddiriedolaeth Addoldai Cymru, a mae gyda ni 8 capel ar hyn o bryd ni'n gyfrifol amdanyn nhw. Maen nhw gyd o statws uchel o ran graddfa. Yr un mwyaf pwysig falle sydd yn graddfa 1 yw Peniel Tramadog fel oedd cyfeiriad ato gynnau. Dyna'r capel mwyaf pwysig o ran statws sydd gyda ni, a dyn ni llawer o waith wedi'i wneud yno o ran diogeli'r capel. Hefyd, capel arall sydd yn un o'r grŵp na sy'n un pwysig iawn yw capel Undodiaeth Huw Owen yn ne Ceredigion. Hanes arbennig o bwysig i'r capel hwnnw, ac mae llawer o waith wedi'i wneud eto i atgyweirio adnewyddu'r capel. Ac un beth, bod y capeli sydd gyda ni, maen nhw gyd wedi cau, dyn ni ddim yn gallu cynorthwyo capel sydd yn dal ar agor fel reol, ond mae modd i'r capeli sydd gyda ni gynnal rai oedfawon lan i 6 oedfa y flwyddyn. Ac mae'r Huw Owen yn cynnal gwasanaeth llewyrchus iawn ar adeg Nadolig, ac mae hwnnw wedi bod yn llwyddiant iawn mawr yn ystod y blynyddoedd diwethaf. Diolch yn fawr. Wyn, beth ydych chi'n meddwl am hyn? Mae'n iawn cymelled ag ymwneud yn mynd. Mae'n bwysig bod ni'n cadw'r adeilad fel nodwedd yn y tirlun, achos mae yna arwyddocad mwy iddo fe. Y broblem yw, os oes na ddefnydd arall yn cael ei wneud ohono fe, yn aml iawn mae'r hyn sydd yn nodweddu'r adeilad yn arbennig, hynny yw yr offer a'r dodrefn wedi fewn, pan mae hwnna'n mynd mas, mae'r lle yn colli i ened yn gyfan gwbl. Ac mae'r rhai o'r newidiadau fel i troi nhw enghraifft yn dau, wrth gwrs yn gallu codi problemau cymdeithasol yn y gymuned hefyd. Achos mae'r fynwent yn dal ar agor, a mae yna densiynau felly rhwng deunydd yr adeilad a deunydd y fynwent. A mae hwnnw yn rhywbeth yn ymecso i fynd nôl, wrth gwrs. Mae eglwysi yn y canol oesoedd, ond yn cael ei defnyddio fel canolfannau cymdeithasol. A wy'n credu ddylen ni fynd nôl at hynny a wneud yn siŵr bod nhw ar agor bob dydd, bob nos. Dyna'r broblem arall. Ond wy'n cytuno ar ddau ysroadydd cyn mae yna gymaint o bethau a gellir i wneud i warchod Cai. Cai, beth ydych chi'n meddwl am hyn? Wel, mae'n diddorol o safbwynt synagogau. Fi'n siŵr bydd hyn yn newydd i bobl sy'n gwrando heddi, ond da ni
tua 35 o synagogau yng Nghymru ar un adeg ar dechrau'r 20fed ganrif. A o ran synagogau sydd wedi cau, sydd dal yn sefyll, ond 2 sydd da ni ar ôl yng Nghymru, yn De Cymru. Felly mae da ni synagog bach iawn yn Casnewydd, a wedyn mae da ni'r synagog yn Merthyr, sef y synagog tu ôl i fi yn y llun. A na i ffocysu ar Merthyr os mae hynny'n iawn, achos mae synagog Merthyr, fi'n siŵr bod pobl yn ymwybodol bod synagog di derbyn bach o ddiddordeb gan y wasg yn ddiweddar, achos mae'r synagog wedi bod yn wag am dros 10 nawr, a nath y synagog cau yn yr 80au, nath e cael ei ddefnyddio fel gym am adeg, a wedyn Addoldai hefyd, Addoldai Cristnogol, ond mae'r synagog, fel nes i ddweud, wedi bod yn wag am 10 A beth sydd wedi digwydd nawr o fewn flynyddoedd diwetha yw mae mudiad o'r enw Jewish Heritage Foundation, sef mudiad sy'n bodoli yn Llundain. Maen nhw wedi buddsoddi arian i fewn i'r adeilad i weld be gallen nhw wneud da'r adeilad. A pwrpas y mudiad yw i achub synagogau diddorol, synagogau prin o ran pensaerniaeth, a rhai sydd o risg o ddiflannu mewn ffordd. A o stad y synagog ar hyn o bryd, mae fe'n stad effernol i fod yn wir. Ond be maen nhw nawr yn wneud yw maen nhw'n edrych mewn i weld be gallen nhw wneud da'r synagog yma. Maen nhw wedi bod yn trafod y syniad yma o greu canolfan Trafodaeth i ddathlu hanes Iddewiaeth yng Nghymru a hanes allfudo i Gymru hefyd. Ond mae'r syniadau yma yn gwych ar bapur, ond mae'n rhaid chi gweithio yma sut mae hwn yn mynd i gweithio, a sut gall syniad yma cynnal ei hun ar ôl ydych chi'n gwneud y newidiadau yma i'r adeilad. Mae yna esiamplau yn anffodus o canolfannau Trafodaeth yn y gorffennol yng Nghymru sydd wedi cau yn bellach achos problemau cyllid ac yn y blaen. Mae da chi Bhutan History and Art Centre yn Bai Caerdydd nath cau tua 4 mlynedd yn ôl. Felly, beth sy'n rhaid cofio yw'r mae'r adeiladau yma yn newid trwy'r amser. Pryd nath nhw agor y synagog yn Merthyr yn 1877, fi'n siŵr oedd y gymuned ddim yn disgwyl i'r synagog fod yn wag nawr. A dyna beth mae rhaid ni cofio hefyd, os ni'n traws newid rhain mewn i rhywbeth arall, sydd ddim yn tŷ, sydd rhywbeth i'r gymdeithas lleol, mae rhaid wneud siŵr bod y diddordeb dal yna ar arian i gynnal y llefydd yma, achos heb ni, falle bod ni'n yr un sefyllfa mewn 20 mlynedd, 30 mlynedd yn y dyfodol, ble mae rhaid meddwl o be gallwn ni wneud ar adeilad yma nawr. Diolch yn fawr. Elinor, dwi jyst eisiau gofyn rhyw cwestiwn ychwanegol. Beth ydych chi'n meddwl ydy y pa raddau mae amddiffyniad statudol yn polisi cynllunio awdurdod lleol yn gymorth neu rwystyr yn y ail defnyddio a cadw yn saff a ddoldau am y dyfodol? Wel, dwi'n meddwl bod yna stigma fawr does bod o'n rwystyr anferth, ond canran bychan iawn adeiladau sy'n restredig fel gradd 1 a gradd 2 seren mewn gwirionedd, canran isel ofnadwy, felly dwi'n meddwl na dipyn o myth, mae'n hawdd i ni ddweud hynny wrth gwrs, ond y crefft eich penser chi neu'r arbenigwyr neu'r syrfewyr da chi'n gweithio efo rili ydy gweithio yn llwyddiannus i complementio beth da chi angen wneud efo'r adeilad. Achos mae rhai o'r adeiladau yma, does am rhywbeth amdani, angen newid mwyn cadw efo ffydd sydd mae pobl isio addoli dyddiau yma. A mae pobl isio bod yn gyffyrddus, maen nhw isio toileda, maen nhw isio gres yn aml iawn. Mae yna ffyrdd o'i chwmpas i, a mae yna ffyrdd o ail-ystyried rhai agwedda. Yndi, mae medru bod yn rwystredig, ond am y rhesymau iawn dwi'n teimlo, os oes gennych chi adeilad sydd i restru yn gradd 1, wel, mae hynny am reswm, dydy, ac felly mae angen gwarchod rhai o'r pethau hynafol hynny. Mae gweithio hefo nhw'n lle yn ei herbyn nhw, felly dyna sut ydych chi'n taclo pethau. Ie, mae'n bosib cael trafodaeth gall ran amlaf
efo ran fwyaf sefydliadau treftadaeth mewn gwirionedd ynglyn â, ylwch, mae pobl yma eisiau dŵad, maen nhw eisiau cadw gynnas, sut da ni'n mynd i fynd o'i chwmpas i, ond gwneud ti mewn ffordd sensitif. Wedyn... Diolch yn fawr, dwi'n meddwl mae hi yn calanogol. Dwi'n meddwl dyn ni symud ymlaen at y trydydd cwestiwn nawr. Yn achos y mwyafrif o addoldau sy'n wynebu cael eu cau, rhaid derbyn mae ei ail ddatblygu adeilad at pwrpas wahanol sy'n fwyaf debygol. Sut gallen ni sicrhau y bydd treftadaeth yr addoldy a hanes y chynulleidfa yn cael eu cofnodi a cadw. A falle, dyn ni'n gallu dechrau efo Cai y tro yma. Wel, dros synagogau, mae mentre gwahanol wedi bod dros y blynyddoedd. Felly, weithiau mae synagogau wedi cau a wedyn cael eu drawsnewid mewn i tŷ neu fflatiau, neu weithiau mewn i addoldy Cristnogol. Felly, mae yna siamplau o synagogau yr Adeiladau sydd dal yn bodoli, ond nawr yn gweithredu fel capel neu eglwys. A mae'n diddorol, achos mae'r agwedd wedi bod yn wahanol pob tro. Felly, os ydych chi'n edrych ar synagog Pontypridd sydd nawr yn fflatiau, nath hwnna cau yn y 70au, a mae'r dodrefn nawr i gyd yn San Fagan. A oedd yna rhywbeth tebyg wedi digwydd yn Gogledd Cymru hefyd, yn Bangor, ble pryd nath y synagog hwnna cau yn yr 80au, ath y dodrefn i y Jewish Museum yn Manceinion. A mae'r dodrefn yna nawr, Dastoriel yn Bangor. Felly mae yna'r ymwybyddiaeth yna i sicrhau bod y stwff yma yn cael ei cadw'n saff. Ond beth sy'n diddorol iawn synagogau pryd maen nhw'n cau yw mae'r dodrefn crefyddol, maen nhw weithiau yn cael bywyd newydd o fewn gymuned arall Iddewig. Felly mae yna hanes diddorol yma, hanes rhwngwladol weithiau, da synagog yng Nghymru a cysylltiad da synagog o fewn y Deyrnas Unedig neu synagog tramor. Felly un enghraifft yw y synagog yn Abertawe. Felly pryd wnaethon nhw gwerthu yr adeilad 10 mlynedd yn ôl, oedd y ffenestri lliwgar wedi mynd i synagog yn Llundain. A mae'r Torah Scrolls sydd â nhw, mae un o'n nhw wedi mynd i synagog yn Barcelona er enghraifft. Felly mae yna mentre gwahanol yn mynd ymlaen. A be dyn ni wedi gweld hefyd yw mae yna diddordeb o ran placiau hefyd. Felly os ti'n edrych ar synagog Aberdâr, ddim synagog pwrpasol oedd hwn, oedd yr adeilad, ond tŷ teras nath cael ei drawsnewid mewn i synagog. Ac am blynyddoedd, ond tŷ cyffredin oedd pobl yn cerdded heibio, heb sylwi oedd yr hanes yma i gael o ran yr hanes yr adeilad. A wedyn, oedd yna ymgyrch wedyn o ran yr cymuned lleol i roi plac lan i ddweud, rhwng y blynyddoedd hyn, oedd yr adeilad yma yn synagog i Aberdâr. A dwi'n credu bod gallwn ni wneud mwy o hwnna fel yng Nghymru. Dwi'n gweld lot o fe, dwi'n byw yn Llundain, a dwi'n gweld lot o placiau o gwmpas y lle, ddim jyst i bobl enwog, ond yn sôn am hanes yr ardal. Felly, cymdeithasau lleol yn rhoi placiau lan ei hun a pethau fel yna. Felly, enghraifft, mae'r synagog yn Cathedral Road, fi'n siŵr bod pobl yn gyfarwydd ar adeilad. Ond oedd yn diddorol trafod yr adeilad y rhywun tua blwyddyn yn ôl. Oedd dim syniad o'n nhw taw synagog oedd e. O'n nhw'n ymwybodol oedd yna rhyw fath o adeilad crefyddol ar y stryd sy'n nawr yn swyddfeydd. Ond be hoffwn ni weld yw plac o ryw fath ar yr adeilad i ddweud, wel, rhwng y flynyddoedd yma, dyma oedd un o synagogau Caerdydd. Diolch. Wyn, beth ydych chi'n meddwl am hyn? Wel, mae pethau wedi newid yn aruthrol ers hanner canrif yn ôl, achos oedd yr Tirdd yn Reglwys yn Cymru i ddymchwel yr adeilad, i gymryd yr allor mas a'i losgiau, os oedd e'n bren, ac cymryd y fydryddfan mas a torri hwnnw i fyny oherwydd cyfraith eglwys. Mae hwnna diolch byth wedi peidio. Ond enghraifft, allai feddwl am
Llandelw Abercywyn, oedd yn gysylltiedig o Griffith Jones. Fe dynodd yr arthriacon, fel oedd Hawl dy gwneud, y to i ffwrdd, a mae lle nawr yn adfail. A llefydd fel rhostiau. Nath yr un peth ddigwydd efo nhw. Ar ochr arall, dwi'n meddwl am rhywle fel Llandeloi, lle gath y cyfeillion feriant ar yr adeilad, a mae hwnna wedi cael ei gadw. Ac mae'n bosib cynnal gwasanaethau 3-4 gwaith y flwyddyn, enghraifft, mae hwnnw i hunan yn cadw achos mae tu fewn Llandeloi yn eitha, nid jyst yn hynafol, ond mae fe'n ystyfron iawn. A nid jyst y glwysi bach, dwi'n meddwl hefyd bod y cyfeillion wedi cael gafel ar Castle Martin a Rhosrawdder, a mae'r ddwy eglwys yn anferth. A sôn am blaciau, beth sy'n fwy pwysig i fi, a wedi bod yn ymladd hyn ers blynydde, yw'r cofebau y tu fewn, achos mae hanes cymdeithas, mae hanes cenedl i weld yn yr arysgrifau hynny. A yn aml iawn, pan wrth chi'n troi adeilad fel yna i fod yn di, dych chi ddim am gofeb rhywun oedd yn byw 3 canrif yn ôl ar y chwal i chi, chi'n bod. Mae'r rhaid cadw cyfanrwydd, ond mae yn ddrud, achos y ddath Llandeloi fewn at y gyfeillion yn edrych yn oce, oedd yn rhaid gwario 10 o filoedd arno fe i gadw fe'n edrych oce. Chi'n bod? A felly mae a peth arall wrth gwrs, dyn ni hefyd yn trial cael ymddiriadaethau lleol yn y gymuned i gynnal a chadw'r adeilad. Mae hwnnw yn mynd llawer mwy anodd mewn a pethau mynd. Diolch yn fawr. Huw, beth i wneud efo capeli, falle mae'n posib dweud sut dyn ni'n mynd i cadw y treftodaeth yr ddoldy yn ein cof. Mae gan Cymdeithas Capel gylch lythyr neu gyhoeddi 2 waith y flwyddyn, ac mae yna un adran yn y gylch lythyr yn cynnwys nodiadau ar gypeli sydd wedi cau, ac mae gyda ni benseiri wedyn ni yn perthyn i'r Gymdeithas sy'n rhoi sylwadau i'r cynghorau lleol ynglyn â defnydd o'r capeli sydd wedi cau. Ac ynglith y rai sydd wedi sôn amdano yn ddiweddar, mae un Bethlehem yn Cemais Môn, fel oedd yn digwydd, mae yna gynolfan wedi cael ei sefydlu i fyny lle oedd y capel, ac oedd yna ddigwyddiad na disarwn diwetha lle oedd yna weithgaredd yn Bethlehem Cemais. Wedyn ni yn y de Bethania Glanaman sydd wedi cael ei droi fel nifer o capeli eraill yn du, ac mae yna elfennau tu fewn y tŷ wedyn ni sy'n cynnwys pethau oedd yn rhan o'r capel, a mae'r un eto wedi cael ei diogelu, ac mae yna'n wir mewn nifer o enghreifftiau. Ac un enghraifft nodedig falle yw yn Llanbedr, Sir Feirionnydd, Moreia Llanbedr, sydd wedi droi yn mosg, ac eto dyn ni wedi cydweithredu gyda'r corff hynny i sicrhau fod elfennau o'r capel wedi cael ei diogelu tu fewn yr adeilad sydd nawr yn mosg. Felly dyn ni'n cydweithredu ynglyn â capeli sydd wedi cau. Diolch yn fawr. Elinor, beth ydych chi'n meddwl am hyn? Wel, yr unig beth allai adio di mae yna brosesau mewn lle i warchod y ffabrig. Wedyn os ydy adeilad yn gorfod cau yn aml iawn, mae'n bwysig troi at y Comisiwn Brenhinol enghraifft, tuag at cadw, tuag at cyngor lleol, tuag at y cymunedau i helpu efo'r gwaith o recordio. Yn aml iawn, mae yna oblygiadau statudol os oes ail ddefnydd ar unrhyw adeilad o wneud y recordiadau yma, a mae'r briff am unrhyw waith archeoleg neu o recordio yn aml yn cael ei sgwennu neu i gyd sgwennu gyda'r Comisiwn Brenhinol neu efo cadw neu efo'r cyrff statudol yma. Yr broblemau sy'n codi ydy pam dydyn nhw heb cael eu rhestru neu jyst o mynd o dan y radar mewn ffordd ac cael eu troi mewn i dau a wedyn mae'r holl beth arbennig mae'n mynd ar goll. Wedyn mae eisiau cymryd rhyw fath o gyfrifoldeb mewn ffordd pam ydych chi yn penderfynu a gwared o un o'r adeiladau yma. Dwi'n siŵr fod yr holl sefydliadau yma yn cymryd cyfrifoldeb, ond mae'n wastad risg pan mae'n mynd ar y farchnad rydd i ddatblygwyr, does, bod da chi'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd wedyn. Dyna beth sy'n berig ofid arna i. Diolch.
nawr dwi'n meddwl mae'n amser I just meddwl cyn cloi am un cwestiwn a pawb I ateb yn fyr. Yn fyr, sut ydych chi'n meddwl ein bod ni yng Nghymru yn gallu sicrhau bod y Trafodaeth Addoldai yn cael ei diogelu i'r dyfodol? Cos mae'n rhaid ni meddwl nid jyst am y dyfodol byr, ond y dyfodol hir. A falle, dyn ni'n gallu dechrau efo Huw. Wel, dyn ni'n ceisio fel dwy gymdeithas wedi sôn amdano, ni'n ceisio cynghori capeli sydd yn dal yn bodoli nawr I cynghori nhw, a hefyd ceisio diogelu'r hyn sydd wedi cael, diogelu ar gyfer y dyfodol. Diolch yn fawr. Cai? Wel, mae nifer o bellau ydych chi gorfod wneud. Cyllid yw un o'n nhw. Mae cyllid yn mor bwysig. A codi ymwybyddiaeth o prosiectau fel hyn hefyd. A sicrhau bod y bwrlwm a diddordeb yn parhau hefyd, a ddim jyst fel prosiect dros dro neu rhywbeth yw hyn. A hefyd, mae lot o fudiadau gwahanol yn trio wneud yr un peth hefyd, a wneud yn siŵr bod yr mudiadau gwahanol yma sydd ar un diddordeb a moyn yr un peth mas o hyn I just cydweithio da'i gilydd. Elinor, beth ydych chi'n meddwl o safbwynt mwy ymarferol falle o safbwynt wneud rhywbeth i'r adeiladau? Ie, sylwadau ymarferol, sgyn I 2 bwynt I wneud rili. Y cyntaf ydy, dwi yn grediniol i'r dyfodol hefyd, mae rhaid cael rhyw fath o gynllun gwarchod mewn lle sy'n proactif yn hytrach na reactif a thaidish I gynna, meddwl am wario cyllid hyn a hyn bob blwyddyn I arbad y gwariant anfarth sy'n achos cau rhan fwyaf o lefydd mewn gwirionedd y ddyled fawr I wneud unrhyw le I fyny. Yn ail, ia, arall gyfeirio rhei agweddad dwi'n mynd I Gapel Caersalem Bedyddwyr yn Gaernarfon. Ac tydi'r adeilad yna mewn gwirionedd ddim yn unrhyw beth arbennig. Di cael ei restru yn radd un. Ond yn edrych o ochr practical ar y pethau, y rheswm dwi'n mynd yna ydi oherwydd mae yna groeso I mi o ran yr ochr practical mewn le cynnas, mewn le croesawgar o ran mynd â plant, mae'r ffordd mae'r addoli'n cael ei wneud yn ffordd sydd wedi cael ei feithrin I bobl ifanc, ac felly mae lot o'r trafodaethau dwi'n cael efo Esgobaeth Bangor ar hyn o bryd, efo'r plwyfi sy'n meddwl am arall gyfeirio rhai adeiladau yn sgil trafodaethau sut fedrwn ni ddenu cynulleidfa newydd, really, neu sut fedrwn ni gael ystad fwy eang I ddod yma. A dwi'n meddwl bod hynna'n bwynt bach chwaith cadw ar frig, really, be mae Addoldai angen I ddarparu yn y dyfodol, mor bwysig really mwyn I chynnal unrhyw beth practical arall. Right, diolch yn fawr. Wyn, beth ydych chi'n meddwl? Dau beth, mae angen atgyfnerthu'r pwerus a didol sydd gan Llywodraeth Ganolog yn sicr, a bod yna gynllun tymor hir gyda nhw, ac yn ail bod nhw'n rhoi mwy o arian mewn cyn i'r crisis ddigwydd. Diolch yn fawr. Mae hynny yn un frawddeg sy'n, gyd frawddegau a sgwrsiau sy'n gwneud ni'n meddwl am y dyfodol. Wel, hoffwn dod â sgwrs ma I ben nawr, a hoffwn diolch i'r holl siaradwyr, Elinor Gray-Williams, Dr Huw Owen, Dr Cai Parry-Jones, a Gwir Barchedig Wyn Evans. Diolch yn fawr pawb. Ta-ta. Diolch yn fawr. Diolch. Ta-ra. Hwyl fawr.